Leopoldo Alas. Clarín. Adiós, Cordera. Quinta parte. Leído por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar. Pasaron muchos años. Pinín se hizo mozo y se lo llevó el rey. Ardía la guerra carlista. Antón de Chinta era casero de un cacique de los vencidos. No hubo influencia para declarar inútil a Pinín, que por ser era como un roble. Y una tarde triste de octubre, Rosa, en el prao Somonte sola, esperaba el paso del tren correo de Gijón, que le llevaba a sus únicos amores, su hermano. Silbó a lo lejos la máquina. Apareció el tren en la trinchera. Pasó como un relámpago. Rosa, casi metida por las ruedas, pudo ver un instante en un coche de tercera multitud de cabezas de pobres quintos que gritaban, gesticulaban, saludando a los árboles, al suelo, a los campos, a toda la patria familiar, a la pequeña que dejaban para ir a morir en las luchas fratricidas de la patria grande, al servicio de un rey y de unas ideas que no conocían. Pinín, con medio cuerpo fuera de una ventanilla, tendió los brazos a su hermana. Casi se tocaron y pudo oír entre el estrépito de las ruedas y la gritería de los reclutas la voz distinta de su hermano, que sollozaba, exclamando como inspirado por un recuerdo de dolor lejano: ¡Adiós, Rosa! ¡Adiós, Cordera! ¡Adiós, Pinín! ¡Pinín del mi alma! Allá iba, como la otra, como la vaca abuela. Se lo llevaba el mundo. Carne de vaca para los glotones, para los indianos. Carne de su alma, carne de cañón para las locuras del mundo, para las ambiciones ajenas. Entre confusiones de dolor y de ideas, pensaba así la pobre hermana viendo el tren perderse a lo lejos, silbando triste con silbido que repercutían los castaños, las vegas y los peñascos. Qué sola se quedaba. Ahora sí que era un desierto el praoso monte. ¡Adiós, Pinín! ¡Adiós, Cordera! Con qué odio miraba Rosa la vía manchada de carbones apagados, con qué ira los alambres del telégrafo. Oh, qué bien hacía la Cordera en no acercarse. Aquello era el mundo, lo desconocido, que se lo llevaba todo. Y sin pensarlo, Rosa apoyó la cabeza sobre el palo clavado como un pendón en la punta del Somonte. El viento cantaba en las entrañas del pino seco su canción metálica. Ahora ya lo comprendía Rosa. Era canción de lágrimas, de abandono, de soledad, de muerte. En las vibraciones rápidas como quejidos, creía oír muy lejana la voz que sollozaba por la vía adelante. ¡Adiós, adiós, Rosa! ¡Adiós, Rosa! ¡Adiós, Rosa! ¡Adiós, Rosa! ¡Adiós, Cordera! Adiós, adiós, Rosa, Rosa.